Glejte, glejte, vlak po tirnicah hiti, v ovinke se nagiba, s zvončkom pozvoni din, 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 din. Glejte, glejte, vlak po tirnicah hiti, in s piščalko piska, srce se veseli. Glejte, glejte, vlak po tirnicah hiti, vse hitreje, mimo mi zdrdi. Glejte, glejte, vlakec na peron prihaja, počasneje, počasneje. Stoj, tu je že postaja. Glejte, glejte, vlakec po tirnicah hiti, v ovinke se nagiba, s zvončkom pozvoni din, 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 din. Glejte, glejte, vlakec po tirnicah hiti, in s piščalko piska, srce se veseli. Glejte, glejte, vlakec po tirnicah hiti, vse hitreje, mimo mi zdrdi. Glejte, glejte, vlakec na peron prihaja, počasneje, počasneje. Stoj, tu je že postaja. Če se spustimo potem dol, pa po Porečanki, Kopar Poreč. Lepi viadukti, manj globoki in soteski. First the engine comes rolling down the tracks, and then the boxcars too. At the very end is the little red caboose, saying goodbye to you with a chugga chugga, chugga wugga, chugga chugga choo choo train, chugga chugga, chugga wugga, Ta kamionale, chugga chugga choo tukaj, choo train. gor je bolnica, Up and down the mountains, all around the tukaj se town, začne goes the lepo choo-choo trasa, train. Bringing ki gre home normalno supplies, lepo po šodru. moving people round, working in the sun or the rain. Evo je že vidimo tam Chugga, chugga, in odpira se chugga, wugga, dolina Glinščice. chugga, chugga, choo-choo, Dol je bolj v viaduktih, chugga, chugga, spodnji del, chugga, wugga, chugga, chugga, malo choo-choo ostali train. presenečeni. Navdušene mountain bikerje je tudi tle steza naokoli, gremo pa kar tukaj. Up and down the To je najdaljši mountains, kilometer all proge. around the town, goes the choo-choo train. Zavit, Bringing home supplies, črn, moving people round, working in a the neke sun lučke. or the rain. Chugga, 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 wugga, chugga, chugga, choo-choo No, train. pa prihajamo. Chugga, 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 wugga, chugga, Kaj? chugga, choo-choo To je train. večji osem. Ja, a ti? Ja. In kako se imaš drugače? Ihaha, čoh se, kaj? Ja. All aboard the choo-choo train, all aboard, all aboard. Choo-choo slow, quick, Genevieve. Puščamo ricmanje in gremo proti Zabrežcu. It's time to move and groove with choo-choo soul. I'm Genevieve, and I'm No, prihajamo na štacion Zabrežec. And do you really know what a birthday means? Birthday
Antonijo in Moko Poljansko. Celebrate, celebrate. It is your birthday. Celebrate, celebrate. Come on, let's have fun. Celebrate. San Antonijo in Bosko. Because Bošt. we love you. Moko je pa za Brežec, gre ceste dol, pa spet ena lepa vahtnica tlele. Raise your hands up, raise them up to the sky, and shake your body round. Za bokom pod nami Trst, And bring your body Glinščica, down to the ground. cerkvica Sveta Marija na Pečeh, It is your birthday. gor je Mali Kras, Celebrate. Come on, let's tukaj bo pa zdaj kombinacija celebrate. ovinkov, ne ovinkov, tunelov. Celebrate, celebrate. Come on now, everyone. Evo, takoj pod nami bo Ljunec. No, ti tuneli so kratki, bojo ravni, pa ne rabe biti razsvetljeni. No, zdaj je pa že naslednji tunelček. Choo-choo train, fruit, fruit. Choo-choo train, fruit, fruit. Now it's time to stop and see what fruit we've got. They are blueberries, put them on the train. They are blueberries, let's set off again. No, po takem lepem drevoredu Črnega Trna kolesarimo po dolini Glinščice. Choo-choo train, fruit, Zadaj je fruit. za Brežec, Choo-choo train, Bošt, fruit, fruit. Now it's time to stop tukaj and see what se fruit bližamo, we've evo, got. Marija na They Pečeh are raspberries, in put dol them poti on the po train. Glinščici. They are raspberries, let's set off again. Glinščan pot. Tako je tle ta slab, Choo-choo train, najvišji slab v dolini Glinščice, malo se ga sliši. choo-choo train, fruity toot toot. Na vrh teh skal je pa Mali Kras, gor Kastelec in Socer. Tle dol sem vodil Turco, iz tistega borovega gozdička smo prišli, smo šli na pot 13, smo se povzpeli do Komičjevega spomenika, Čipo Komiči, in potem smo šli po tem grebenu dol, dol. Zgleda kar divje, ampak je potka, evo potka. In po tej potki smo se pridričali do Marije na Pečeh. In potem dol naprej, evo je potka naprej v Glinščico. Zdaj se zdi planjaven, vse koren sam pisan svet. Rike polja in gori, urno mimo nas hiti. Vozi me vlak daljaven, tja zdaj želi si, tja zdaj želi srce.
pod brzeli. Klanec navzdol je 2,5%. Zdaj pa gremo na slovenski del terena. Zadaj se odpira cerkvica v Nasircu. Pokopališčem in župniščem. Zadaj je pa videž na Kozine. Tukaj naredi železnica velik ovinek, tako da je malo v Jugoslaviji, Sloveniji, malo v Italiji in ta postaja je bila zadnja na italijanski strani pred Kozino. Draga. Pred mano pa stimulacija, lepo. Kako je lepo. Ta čopek mi gledam. Čau. Rekla si, da moraš proč in da kmalu vrneš se. Vedel sem, da to je No, pridemo v Slovenijo, postaja topleje. Smo konec marca in čebele imajo kaj za nabirati. Ko pridemo na našo stran, gremo tudi to vahtnico pod Nasircem. Vas je znana po temu, da ima ledenico, še vedno, in pa da je bil edini slovenski mlin na veter, tele gor na tem robu. Tele se pa nam zadaj sveti Slavnik. Ta spodnja pot gre pa čez Gliščico do Beke. Šele zdaj vem, da je to poslednji glas. Zadnji večji viadukt na naši strani. Včasih je bila tlele bronena plošča na tleh, ki je označevala to traso, pa so že zbiralci jo pobrali. Ojla, za vas vozi na GT kolesu, ki se trudi, klepeta Milan 4.8. Sonic pa vse to posnema. Evo, moj najlepši nasmeh. Če smo ravno kar peljali čez. Žvižg odmeva skozi noč. Šele zdaj vem, da je to poslednji vlak. Šele zdaj vem, da je to poslednji vlak. Ta trasa pri tej tabli. Kako se pa do tukaj pride, od železniške postaje Kozina, je pa kar malo zamotana. Takole je tole. Lahko pusti avto in se ne pelje tle do čistilne naprave, se zavije na desno, nikjer nič označeno, pa se tudi na italijanski strani začetek ni nič boljši.
Tlele, na mesto proti klancu, se zavije tlele oštro na levo in pridemo do bivše, nekdanje glavne ceste Ljubljana-Koper. Skene po vozi se lahko mimo glavne ceste peljemo po otočnem kanalu. Evo, tam je pa že tabla za železniško postajo. A, je bolj varno tukaj, ne? No, malo pred železniško postajo je pa tudi pivovarna in pivnica in restauracija Mahnič. Evo, da se tudi izognemo glavne ceste. Evo, železniška postaja in Mahnič. Ne bomo žejni, lačni pa tudi ne. Lep parkirni prostor. Zdaj se zdi planjave, vse kot en sam pisan cvet, reke, polja in Velikodzina. Lahko pogledamo tudi zemljevid kolesarskih tur. Lepo je obnovljena postaja, ker je kar precej lahko tukaj parkirati. si moje srce, tja misli mi